So Taralangso, Taralangso. Netum kedam ke Taralangso. Kejutdam pen netum ning arong-o. Oh, langme. Kardom don marli, nelitum non Taralangso juidamji. Mate Taralangso kosonson ma pu pining 50 Golden Jubilee. Lasi non nelitum jirpo atum pen juidam bompo yo, dam bomlo. Lasi hadak mo nangpaklang ponpo kosonson ma decoration. Like, comment. Lasi nanglitum nanglangdun ik bomnon. Lasi hadak kilian neli nangpaklangpo angton pen kadokave dei ha. Nanglangdun ik bomnon. Bye. Dam bomlo, dam bomlo, netum non neli. Yo, ekdom kosonlo. Lelo yo don atum. Kelepo. Alangke clock tower lo dei, nangtum theklong le pin lang thaipo. Langmesenpo. Ladak pen thuk ekdom jo. A view lo lok thotha yo, lapu yo. Lake ningkan phokep pleng apa pulo? Selfie point. Nangli point bang kulo. Un alo bo. Dam bomlo, dam bomlo. Yo langpon dei don atum. Lake town committee pen kekim latrine lo, bathroom lo. Si poisa pira, latrine lo itum dono. I love you Taralangso lo. Son, I love you. Non si decoration bom lang komarli. Yo. To decoration bom lo yo. Pini ke 9 arni lo ho. 9 arni lo dei pini ke. Kali buko helipad nang. Exhibition arlo karlu lo. Arlo kelut lo. Kathar le dampo. Kathar. Conservation lo. Lapu to dokan, dokan, dokan. Dokan side side lo. Angnim tam tlung plang lo, la rong color vitpo. Department do-an ladak council along do-an apot ke dolap lo dak ke. Jo. Langpon kuli. Jo. Tum a place adim aklong nangli enlo yo lasi. Dak ke exhibition a place lo yo. Lasi netum along along sitame neli paklang ponpo. Ekdom langpon bom dei ha. Ekdom jo non damlok lo. Jirpo atum pen. Arni kangsampo yo penang pinung klangkle. Pining ke langmepik athe Sertalin aningkan apot. Lasi nanglitum tame kadokave tame nanglangdunlo. Open haput lom nangpaklanglo lapen lapu aside la Department of Fishery lata lo. Jo. Paklang pon lapu do, do, lo ke do klem lok lang jo. Tangte la department lo ko? La department amen avelang non mat ke. La department amen avelang lake. Ke department ni lake, sini ni ta. Lake maybe electricity. Ke department lo ko lake? Ha? Oh, veterinary tho, veterinary department lake. Oh, veterinary department. Arlo dudelo non nge nang mo nangpaklangpo. Education department. Oh, school education tho, dak mo school education. Ami wikti yo. Jo, don atum jo. Jo, jo. Jo. Itu lo bonai lang tha jo. Oh, jintak pen. Jintak pen si jo. Chek pen, chek. Dik jo. Kopi lo ne labang chini. Kopi tong ta ne, kopi tu ma. Kopi tu di. Lake education department kita. Oh. Jo. Lai, kopi ang ko lo lake jintak lake. Chek pen si bonai. Oh. Oh, mihai jodi. Hello. Ni pulo ma kali de. Nang pulo mi nang lo. Wow, ko, langme. Oh, ko. Ko langme ko. Nalom lei. Non abang ke nelitum la helipad adung an abang alo jo, lasi ajo an lo jo. Pamet arni samati. Amatsi lasi neli vlogs abang la-ansi pajut-ikpo lasi. Kadokave sitame nanglitum vang-iknon. Nanglangdun iknon lasi kurvangthu, lasi pini ke tarik 9 mate. Terus mehet neli hapu exhibition pepenel hai nangpaklanglo. Lasi non theklongrimlo dei yo. Non theklongrimlo, lasi a-vlogs abang padingvelo, lasi la-an avelo, lasi dome thakme, lasi kardom nangpajirlo, lasi la-an avelo, a-vlogs abang padingvelo, lasi kadokave aphanta hala mo 12 arni chetong nang, lasi nanglitum aphan sitame lapu-an pensi ajo keme, lasi la-ansi kangton iklo. Kardom kurvangthu, lasi mo festival arni mo chetong nang. Te honte kardom lote ladaksi a-vlogs abang pajut iklo. Lasi neli nangpaklang un-edetlo. Hala pa-an abang ne asapso kam busy ma he. Lasi to tangte lapu-ansi ington ikkok nang. Dei honte kardom.